zapi thang tak beng beng ri le khat te. Hallelujah. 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 Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Zate kan ṭhu lai. Music tum pawl nan thiam bak si kan kut kan bengh piak ta hna la. An men lo an men lo. Ka ruah har si. Nan mui a thar in ka van in hmuh ṭhan hna le keimah zong kai lawm taktak a ngaih zong kan ngai hna. Kan zoh hna le a no zong nan rak no deuh. A dawh zong nan i dawh deuh. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Nan sin phak lai hi nan sin in van rat ṭhan lai hi kai ngaih taktak a si. Nikum kum hmasa si lo ma kha ka rak rat kha ti. Nikum kum hmasa kha ka rak rat kha si ko. Bawipa ṭha kha chungah khan atu hi a dam mi zong a um zong nan um kho men. A si lo si cun hika zong um ti lo ramdang lei a kal mi zong nan um cang kho men. Sihmanhsehlaw hika hmun ah hi vial kan in hmuh khawh hna caah hin kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Mino nih nikhat ni zan paoh ah pumhnak kan nei tiah hika hin nan van ti tikah khan ti tuzan hi nan i pumh caan a si i kanmah zong caan kan van hmuh khawh ve caah kan i lawm taktak a si. Tutan hi khuaruahhar simi cu Malaysia ah hin crusade lawng te ai pe ko si ko lo ma tu hi ai pe dih kanmah zong bual peng ah zarh thum chung kan um ve cang zarh li salai cu ti thaizing he zarh li nak sela zarh thum chung kha khika khan kan nei ve CCF lei zong an nei mi e lei zong an nei rua dah ka ti Senthang lei nei dih cio a si i Malaysia hi Pathian nih an dawt hna Pathian bia an thlah lio te hna si i Pathian bia timi hi kan lak han Bawipa nih hin a van thlah lio te a um atu bantuk hin nan sin han thawngṭha chim hi an rak rat lo caan a pha te la nan ngaih tuk caan a pha te la nan duh cuk tuk zongah nan ngaih khawh lo caan khi a pha te la cucaah cun atu bantuk hin Pathian bia nan sin i thlah a rak si lio ah hin atu bantuk in a si khawh chung i cuh khawh le ngeih khawh le thazaang lak khawh zong kha rak i zuam zungzal u ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna i kan i lawm taktak. Thaizing caan kan hmang ṭhan la. Thaizing cu minung pakhat pakhat cio nan van i sawm la mu. Thaizing cu minung pakhat pakhat cio sawm khawh hawi sawm khawh kha van i zuam hna usih ti khai ka hmun ka van in sawm hna. I kan nan van hmuh mi hi mi a kong ka chim lengmang mi ka darling si ko hi. Hallelujah. Bawipa ṭha tak taksa i kan pa lawng si lo thlarau zongah ka pa si. Thlarau zongah ka cawmtu, a ka hruaitu, nihin ni tiang thazaang a ka petu a si. Tuzan zong Bawipa nih caan ṭha an kan pek a si si ahcun thlacamnak zong an kan neih piak te la timi te kha van chim ka duh. Nan zate Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tua hika Monica nu nih a chim cang bantukin atutan hi MBCF Malaysia Bual Christian Fellowship nih an van kan sawm i a voi hnihnak si kum thong hnih le kum 20 ah khan voikhat ka rak ra i camp ah zarkhat cun kanmah Crusade ah zarkhat cun Khuahring tlang le Zophei ah zarkhat ve caan ka rak pek hna i hi kanmah Lai mino sin zongah khan zan khat caan kan rak hmang bal. Amah u tu cu hika hi si lo a fa nawn mi te si i thlacam piaknak zong ka rak in tuah hna i kai lawm taktak kha khawh hnu ah Monica nu nan van sawm i Monica nu nan sawm mi kha online zong in kan rak ṭhu peng. Cun kan rianṭuan hawi Sa Enok pa te, Sa Sailo Thang te, Sa Thawng Zam te, cun thlarau lei ah kan pa Reverend Dr. Van Ram Uk te hna nan van sawm. Tutan ah ka fanu Sama Mengku nan van sawm i Lai mino hi thlarau nan mit a fim ngai. Kan pale nih an timi cu a cio cio ah an i khat lo ti si. Pathian rian ṭuan cio cio zongah Bawipa nih revival a hrawmtermi hna an um, healing a hrawmtermi hna an um, khuachia khuavang ṭhawlnak, thlacamnak nun, cun leadership a phunphun in si i atu lio ah nan herhmi cu leadership sa ve ko nain cun nakin nan herh deuhmi cu zeitindah thlarau taksa kan dam khawh lai timi, kan chung i thlarau ṭhalo ṭemṭawnnak, damnak te hna kan herh, hnangamnak, lunglawmhnak kan herh, a phunphun in nan sawmmi tete hna hi kan rian ṭuan hoi lawng te an si. Tutan sama mengku nan sawmmi zong kha kei kha ka rusai ka van amah tuah hnu khan ka van tuah ve i zan kai hngilh kho lo i a zan khatnak in a dongh zan tiang kha a dihlak tein ka van zoh peng. Kai lawm taktak. Sama mengku zong a rak ka leng i lunglawmhnak kan chim. Bawipa nih atu tan ah minung tampi luatnak an pek hna kan hmuh. Cun a hlei in kai lawm khunmi cu rawl ulh thlacamnak nun an chimhmi hna thlan campiakmi hna kan ti lai cu. Tutan ah khan cawn na ngani ah khan hika ah Savan nih zeisi zongah ka pa tlang ah thlacam ding kan si i za nazi zeimawzat ten rak ra ta ko ti i ka va kal i minung 30 29 an rak um a dang pawl kha an rak tlung cang. Zeitluk dah an ṭam hal ka hmuh tikah hin ka nun a kekkuai dih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Salm 107 relnak paku ah Salm 107 relnak paku ah a ti a halmi hna cu Bawipa nih an ti hal a riamhter hna i a rawl a ṭammi hna cu Bawipa nih thil ṭha in an paw a khimter hna. Hallelujah! A rawl a ṭammi hna cu Bawipa nih thil ṭha in an paw a khimter hna i a ti a halmi hna cu Bawipa nih tihal riam tein ti a pek hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A rawl a ṭammi, a ti halmi. Johan a ngan pasarih ah rawl a ti halmi vialte hna ka sinah ra u. Man loin hi ti hi rak lak law rak ding tu ti. Zeidah a chim duhmi a tangte a van ṭialmi cu Thiang Thlarau a si ti. Hallelujah. Bawipa sinah Thiang Thlarau a halmi paoh, a ti a hal i a rawl a ṭammi paoh Bawipa nih pek lo a nei bal lo. Isaiah 65 ah ka mi ka fa hna nih zeitik ah dah ka sinah thla an cam lai i ka mi ka fa hna nih zeitik ah dah ka hmai an ka kawl lai i zeitik ah dah bawmh an ka hal lai i hika hin ka um ko kan bawmh hna lai, zeidah nan herhmi si, zeidah nan duhmi si tiah timhcia tein ka um ko nain ka mi ka fa hna nih thla an cam lo ee ti. Nihin ah hika Lai Worship Center a rak rami vialte atu hi rian nan ngeih lo caah maw nan rat, asilole tuah awk nan ngeih lo caah maw nan rat, asilole nan um a har caah maw nan rat, asilole maw na ka nu le keimah hmuh duh ah maw nan rat? Online zong hmuh khawh peng kan si ko. Cu zoh ahcun si lo. Zei ruang ah? Thlarau nan ti hal caah, thlarau nan rawl a ṭam caah hika hmun ah zan tlai piah nan rak rat. Na tihalnak, na rawlṭamnak atu zan ah Bawipa nih an pek lai. Hallelujah, kan kut beng tuan hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu cu kan chan hi chan khat hnu chan khat a kal thluahmah i Jesuh Khrih a chuahnak in kum thong hnih a reng ti lo. Cu hlan ah cun a luancia kum 4 kum 5 hrawnghrang ah, kum 200 kum 300 hrawnghrang ah Europe te hna, US te hna kan zoh tikah Khrihfa ram a rak si i Pathian a thei hmasami an rak si. Atu kanmah Denmark hna khi Pathian a theimi ram an si i atu khi Khrihfa ram ti an i ti. Hlan lio a luancia kum 200 300 hrawnghrang ah biakinn ngan pipi mangtara biakinn an sak hna tlak rawh in vantawng in cu lio i an hla cu zeidah a si ti si cun mah hi ka tuanbia le hla si, chun na tlak i Bawipa thangṭhat hi ti an sa i hmun kip ah missionary an rak thlah. Cu bantukin US zong mangtara in biak an sak hna i hmun kip ah missionary an rak thlah hna. Cu tluk in Pathian a theimi ram, Khrihfa ram an rak si. Denmark ah khin Bible siang fate ma a ummi cu ka ahcun kan nupa farual in zeimawzat te kan va kai ve i cu i kan siang hna cu Lai lei bantukin cu hlan ah khan ramtang ah camping crusade an rak tuah ve. Cu kan sianginn cu atu ahcun khualai cer a si cang i cu hlan ah cun ramtang a si. Cu ahcun kha Denmark mino pawl le Denmark pawl kha camp an rak tuah. Camp an rak tuah i revival kha a tlung tuk i tutan zar an tuah, hmai zar an pe, an pe, an pe, an pe lamang le a dong kho ti lo. Cucaah cun a ngeitu pa nih khan khaka hmun kha a hlut hna i a donghnak ah cun zeidah an tuah ti si cun Bible sianginn in an sak lawlaw. Asinain atu ahcun Denmark ah khin Khrihfa ram an i ta ko nain zakhat ah minung pahnih lawng biakinn a kal cangmi an si. A dang 98 kha biakinn an kal ti lo. Cucaah cun research tuahmi nih an chimmi cu Denmark ram ah hin an ti hi hnu kum 50 cun Baptist timi hi a min te lawng a um lai nain cu min a hngaktu cu nanmah ramdang in a rak rami nan si cang lai. Kannih Denmark pawl cu kan um ti lai lo ee an ti. Zei ruangah ti si cun a luancia kum 50 kha an hei kir ṭhan. Cun a rak ra laimi kum 50 khi an hei cuanh ṭhan. Atu ah tar a thi ban kan ti ko lai cu. Kannih khi tar zohnak mi pengsan an van lak i an cei deuh hnu ahcun anmah tein dawr hna an kal kho ti lo ka khin tar zohnak ah an chiah hna. Atu i ai pummi cu tar zohnak i an chiah hlan an chiah deuh rih lomi pengsan a ngah cang i duhtawk in a um ko a um kal kho pah mi khi mi khi khi lawng khi ai pummi an si cang. Sunday school an um ti lo ti awk si. Mino biakinn ah hmuh awk an um ti lo. Tleirawl biakinn ah hmuh awk an um ti lo. Cucaah cun an van tuakmi cu kha hmailei kum 50 cun mino atu a biakinn ah an um ti lo. Tleirawl an um ti lo. Ngakchia an um ti lo caah khan kha atu i ai pummi tar pawl kha an thihter dih tik hna khan biakinn a hngakmi le ai pum ding an um ti lo ee ti si. US zong cu ṭhiamṭhiam. Nai i Sama mengku a rak ratnak tlang kha keimah zong Pathian nih a ka hruai i voi hnih ka va kal cang. Kum 2000 le kum 18 Sama mengku a ṭuan hlan ah voi khat ka va kal. Ni thum kan hawi le pawl he nai te kha Christmas lai te kha ni 21 Bawipa nih a ka hruai i ka cun ka va kal. Khakha Korea nu nih a tuahmi si a luancia kum 30 le kum ruk ah. Cu lio ah cun Korea lawng te a si. Korea hi kanmah Laimi bantukin khika khan an rak zaam ve i Korea an rak zaam ka hin kum 40 kum 50 reng lo sa cang. Biakinn ngan pipi an sak ve, an cawk ve. Atu kanmah Laimi zong khi biakinn ngan pipi an sak, an cawk. Atu i Monica nu a ṭuannak Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun te Khrihfabu CEBC hna khi an biakinn hi minung 2500 tluk hrawng si. Ngan taktak civuipi khi si peng ko. Cu bantukin Laimi biakinn tam tuk an cawk cang. Korea zong an rak si ve. Biakinn ṭhaṭha an cawk, biakinn ṭhaṭha an sak. Cun atu bantukin thlacamnak tlang te hna kha an tuah. Asinain atu ahcun Korea biakinn tam tuk an zuar i Laimi hmanh nih tampi an cawk cang. I atu i thlacamnak tlang zong cu Korea nu nih a rak tuah i Korea lawng te an si. Sanain atu ahcun Korea thlacammi an um ti lo. Laimi lawng te thla an cam cang. Cu bantukin ka chim duhmi cu hlan ah Pathian an rak duh tuk ko hna nain US te hna, Europe, Denmark te hna atu ahcun Pathian kha an pial tak cang i vawleicung nuamhnak par an tlan cang i hi a par palhek te ah kan um cang. Hi lio ah hin Satan nih hin vawleicung nuamhnak in vawleicung par in atu le bang ahcun zeitindah hi kan hmaika te ah hin daw hi minute pakhat ah minute 10 vawleicung kan tlawn dih cang hi. Denmark khin daw sialam tiokap in 50 60 te khi hello kai ti le an mui ka hmuh dih hna cu ka nu le hna. Cutluk in thil hi a kal a rang cang i sualnak lawng tein a khat cang. Satan nih hin mi thinlung mi nunnak zeitluk mifim mithiam an si zongah a hrawh thluahmah cang hna. Cu lio ah Bawipa a au i Bawipa a sawmmi hna cu zeitik hmanh ah kai manh lo a ti bal lo. Ka mitku ti bal lo. Ka busy a ti bal lo. Bawipa cu kan caah zeitik hmanh ah a busy bal lo mi si. Hallelujah! Hallelujah! Na sawm tik paoh ah na sinah a rak ra lai. Na kawh tik paoh ah na sin a ra lai. Zanṭim khuamang zongah na sin a ra lai. Chun zongah na sin a ra lai. Vawleicung siangpahrang hna cu ton na duh ahcun appointment tuah hau. Denmark ah kum 21 kan um cang i siangpahrang voikhat hmanh kan hmu rih lo. TV lawng in kan hmuh. Ton a ngal lo. Hei ngah hmanh selaw kanmah pawl hna nih cun kan tong kho lai lo, a fawi lo. Sihmanhsehlaw van le vawlei siangpahrang a simi nangmah an khamtu na bawi ka bawipa cu zeitik paoh ah nazi pa 24 chungah ton khawh pengmi kan bawipa si. Hallelujah! Hallelujah! Kan kut bek tawn hna usih. Cu kan bawipa cu atu zan ah hin ton awkah na ra hi. Nai ready maw? Nai ready maw? Nai ready ahcun atu ah na ton lai. Hallelujah. Bawipa nih a kan dawt tuk i Pathian rian kan ṭuannak lakah tam tuk lunglawmhnak chim cawk lo i a um. Cu ah kai lawmh tukmi pakhat ah ai telmi cu Crusade camping kan tuahnak ah a bik in revival nganpi a tlun tikah khin lihchim zong a thiam lomi seikuzin zong a thiam lomi kum 9 kum 10 kum 12 minung nih khin vancungmi an hmuh peng hna. Norway zongah, US zongah, New Zealand zongah vancungmi an hmuh peng hna. Vancungmi an rak ra i cun amah Bawi Jesuh hrimhrim kha an hmuh. Kan fapa Victor zong kum 2018 ah atu i USA Charlotte ah khin crusade kan rak tuah voi hnih voi thum kan va kal i cu ahcun Victor kha kum 11 te lawng si. Revival a tlung i khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan i kha mino pawl thla kan campiak hna lai rak ra u tiah ka auh hna i kum 12 cung an rak ra. Victor kha ka thinlung te ah khan thlacam piak a rak ra ve kha lungpi nang zong rak ra ve kum 12 na tling lo nan thla kan campiak ve la ka ti a rak ra ve thla kan campiak hna i maw na ka nu he Thiang Thlarau nih a tong thluahmah hna i cui lio cun kan fapa cu a ṭap thluahmah ṭah sawsawh salo a viu bak khin a viu le vok hna tanbo i an tuk i a ai bantuk khin a ai thluahmah a viu thluahmah a nu kha a khuaruahhar tuk le ahote fa hme cu tluk i a viu a aumi cu sangha te a ti a va kal i kan fapa te cu a si ko a nu nih a lak i a pom i a ṭap thluahmah cu ahcun cu kum 11 pa te cu holh theih loin a holh thluahmah holh theih loin a holh thluahmah i takhan a nu zong nih khan a chawn kho ti lo a pom thla cam piak nazi 2 hrawng hrang a rau lai mino pawl kha thiang thlarau nih tong thluahmah hna an dih kho ti lo 2 le zeimaw hrawng hrang an dih in kan fapa te ce leng leng kan chuahpi ti leng ah ka hei chuahpi i arfi le thlapa a zoh hna vawlei hram a zoh i a mui i e bawipa sermi ai dawh tuk e ti thlapa a zoh arfi a zoh a aw hi a nem tuk ning khi amah aw khi a lo lo a nem lungpi zeidah na cang kan ti nunu le papa ti kha i thla na kan campiak ah khan vanmi an rak ra i vanmi nih an ka cawi ti vanmi nih an ka cawi i Bawi Jesuh sin an ka kalpi Bawipa nih bia ka ruahmi cu nang cu ka rian na ṭuan lai cucaah cun vawlei cungah hin a ṭha lomi na tuah la lo tiah ka ti ti iPad chung i a ummi a ṭha lomi pawl vialte khan na tuah lai lo ka rian na ṭuan te la tiah ka ti ti kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. A ṭap thluahmah kan van lawi i minak pawl khi motor cung khan ai hmuh hna. Khi hna pawl khi Bawipa nih a dawt tuk hna nain anmah nih khin Bawipa dawtnak an thei lo ti kan fapa te cu a ṭap thluahmah. A thaizing van si a thaizing ma si kha ni kha si a thaizing sarua dah ka ti lungpi thlacam na ka bawm lai ka ti keimah nih khan cun minung sinak lei khan Bawipa he an i ton tikah khan power kha Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a ngei colh la tiin ka ruah cu pakhat pahnih kha thlacam na ka bawm la ka ti le thlacam pakhat pahnih a van ka bawm a ṭap thluahmah papa Bawipa nih nangmah caan a si lo tiah an ka ti zei ruangah thlacam cu na ka ti ah sorry se ka ti i a kal ṭhan tlawmpal ah cun khuachia a hmu ṭhan thlalang awng khin ka chim duhmi cu kan crusade kan tuahnak poah camp kan tuahnak poah Bawipa nih fak tuk in revival a kan pek tik poah ah kan fanu le kan fapa hna nih lihchim zong a thiam lomi hna nih vanmi an hmuh peng. Hallelujah. Vanmi nih a kan zulh peng. Khrihfabu pakhat ah kan kal i atu tette ka khanmi pawl hi anmah nih zapi lak i an khanmi si ai thupmi si lo private si lo private paohpaoh tette kan khang lo private si lomi zapi lak i an khanmi paoh kha kan khan piak hna. Khrihfabu pakhat ah kan kal i kan fanu pumrua ṭha dawh zong ai dawh tuk. Pathian rianṭuan pakhat nih tlaihhrem a timh. Tlaihhrem a timh i a tlaihrem kho lo. Cucaah khan a thinlung a rawk tuk i pum zong a duh ti lo. A timi cu pa vialte hi ka huat dih hna ti. Cu pinah cun a ti, pa zongah cun pastor le evangelist pawl hi ka huat khun hna ti. Cucaah cun biakinn zong ka kal duh ti lo. Pastor le evangelist hrim cu ka fih hna ka huat tuk hna ti. Cu bu ahcun a rak um lio si. Kum khat ka va kal i kum khatnak kha a rak kai lo. A kum hnihnak ah an Khrihfabu ka va phak lio ah a unu kha Thiang Thlarau nih a tong tuk i a van sawm i a rak kai. Thawngṭha ka chim i cu thawngṭha ka chim lio cu amah cun na cungah vanmi pahnih an zuang ti. Vanmi pahnih an zuang i kha vanmi pahnih nih khan lukhuh nganpi an in khuh ti. Cu ahcun ka nunnak i a rak rami cu ee atu tan hi hlan lio i ka rak ruahmi hna pastor le evangelist bantuk a si lo. Bawipa nih a vanmi in a van umpimi si i atu zan bak ah hin luatnak ka hmuh la tiah ka ti ti. Hallelujah. Mah kha khan na thawngṭha chimmi kha biatak tein ka van ngaih ti. Ultra call ka an rak chuak i mino pawl kha thla ka campiak hna i anih kha a hnulei te khin a khup ai bil. A mitthli te khi tla i ka va kal i na kut thlir ka ti. A lu cungah ka van tong hallelujah ka ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka van halpiak i a tlu i a ai thluahmah. A u nu kha a rak i lawm tuk i hallelujah a rak au ve. A thaizing ah lakphak ti din an ka sawm i cu vialte cu a ka chim dih. Ka fa hihi thuh ding sa lai lo. Na thuh tik na thuh ahcun nangmah kha miṭhalo mihrokhrawl ah nai pum duh ti lo khan an in ruah. Cu pin ahcun Pathian rianṭuan pawl zong kha bantuk i Satan nih a kan tukforhmi kha kan thuh tik ahcun minung tampi kan fale nu an rawk dih. Tete na khan lai ka ti zapi sinah biakinn ah a khan. Thiang Thlarau nih vanmi nih a dawtmi a fale hna hi a kan umpi peng ko. Cu hlan ah vanmi kong hi kan rak theih nain atu zongah hin vanmi an um ṭhiamṭhiam. Kan fanu New Zealand ah ngun ṭha hlawn cuai kan ti i Pathian duh tukmi si naite zong kha Mengku te tlang ah ni 21 caan va hmang ve. Cu nih ciang ka chimmi cu ka pa ti voikhat cu motor accident ka tong ti. Ka motor khi a ril thluahmah le cu ka motor a van rilh cun a ka motor chungah cun a ka pom ti a ka pom le ka ril i hi a va phak cun ka motor vialte kha a sop dih ti. Cu ahcun an van ka hmu le an van ka zuan hnawh in kha a ka pomtu pa kha a tlau ti. Vanmi nih dawhawh atu chan zongah hin a kan umpi peng ko cu. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bible ca kan rel hna lai. Marka a ngan pali a hme 35 in 41 tiang kan rel hna lai. Cu ni zanlei ah cun Jesuh nih a zultu hna kha rili khattelei ral ah khin va kal u sih tiah a ti hna. Cucaah mizapi kha an kaltak hna. Jesuh a rak ṭhutnak lawng chungah khan a lut i Jesuh cu an kalpi. Cuka ah cun lawng dang zong kha a um ve. Cun thlichia cu a tho ciammam i tilet cu lawng chungah khan a lut cuahmah ko i an lawng cu ti kha a khat dengmang. Jesuh cu lawng hnulei ah khan a um i chantling chungah khan a rak i hngilh. A zultu hna nih khan an va hlauh i Saya kan thi dengmang cang ṭung, zei poi loin maw na um ko an ti. Jesuh cu a tho i thlitu cu hrang ti hlah tiah nawl a pek i tilet cu dai tuah tiah a ti. Thlichia cu a dai zuahmah i rili, rili cu dai zirziar tein a um. Cun Jesuh nih annih cu zeicahdah cuti hringhran in nan thin a phan? Zeicahdah zumhnak nan ngeih lo tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih cu an thin a phang tuk hringhran i pakhat le pakhat hi pa hi mizei ko dah a si hnga? Thlitu tilet hmanh nih dangai a bia an ngaih ko tiah an ti. Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Salm 107 relnak 28. Salm 107 relnak 28. An harnak chung khan Bawipa cu an auh i an temhinnak chung khan a khamh hna. Thlichia cu a daihter i tilet cu an dai. Tilet a daih caah khan an i lawm i kal an duhnak lawng dinhnak ah khan him tein a phakter hna. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu zan lei ah kan i hrawm dingmi cu harnak chungin Jesuh sawm a si ti si lai. Harnak chungin bawmtu Jesuh sawm a si ti si lai. Hika hin ka fanu Suisui nih hla a van ka sak piak ta lai i cukhawh cun ka sermon ka peh te lai. Kai lawm. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak ding caah bawmtu timi thangṭhatnak hla thiang si lai. Kan nunnak ah ahohmanh nih ton loin hrial khawh lomi ngaihchiatnak harnak phunphun kan ton tawn. Lungdong vansang in kan ummi ngaihchiatnak mitthli a luang. Caan tampi ahcun nun hi theihthiam a har. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khomi bawmtu na thilrit cu a sinah ṭhu. A seihnam cu i pei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Kan temtuarmi harnak hna hi chawng khotu kan kawl nain a kan chawng khotu an um kho tawn lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih ka sinah ṭhum u a ti. Dinnak nan hmuh lai tin bia a kan kam. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khomi bawmtu na thilrit cu a sinah ṭhu. A seihnam cu i pei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Amen. Hohmanh bochan ding an um ti lo zongah bochan awk tlakmi Jesuh Khrih na ngei. An bawm khotu le an dawtu a si. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khomi bawmtu na thilrit cu a sinah ṭhu. A seihnam cu i pei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. An daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. An daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Amen. Bawipa nih thluachuahnak pek piak seh. Hallelujah. Kan i lawm tuk Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ni kum kum hmasa khan New Zealand ah ka va kal ṭhan i cu ahcun ka fapa Ben Ben Benjamin timi ummi a voikhatnak ka va kal ah khan nazi pariat in cu kan khem ah cun a rak kal ve. Kei ka kalnak kha Nelson timi khua a si i anih kha Wellington ah a ummi si. Nazi pariat kal si cu pariat zong ah cun motor zeimawzat van i mongh cun tilawng in a motor kha van khin i rak rat si. Amah tein a rak ra i keyboard tum thiammi si ve i hihi Khrihfabu ding lamhlapi in a rak ra keyboard tum thiammi ti kha an ka chimh i kha ka fapa keyboard na ka tum piak lai ka ti amah nih khan keyboard a ka tum a ka tum i cucun zan khat zan hnih zan thum zan li kan kal i ha ka pa thla na ka cam piak bal ve lo thla na ka cam piak cang la ti e ka ti i midang pawl kha cu an thiam lo nain tum sawh ko ka ti i thla ka cam piak thla ka cam piak i cu thla ka cam piak ahcun Thiang Thlarau nih a van tongh ciammam i a ai thluahmah a ṭap thluahmah a angki a tlu i a angki kha ai phoih a kadan ai phoih a ke hi ai tong le a au thluahmah a viu thluahmah tlawmpal ah a kut hi ai tong a au thluahmah a viu thluahmah tlawmpal ah a hnak hi ai tong tlawmpal ah a lu hi ai tong maka khan nu pawl nih khan an bawmh a kedan kha an phoih piak angki leng kha an phoih piak ka kal hlan tlawmpal ah khan accident a rak tong i hika hi hi veipi khin ben dai in ti mi mikhipi khin an men nazi pahnih reng lo ka khan thiang thlarau nih khan a tong a rak tho i zeidah na cang ka ti i sap ka pa ti thla na van ka cam piak i ka tluk i ka ai ah khan ti zeidah ka hmu ti cun Jesuh Khrih Bawipa nih a ka hmuhtermi cu ka fapa zei ruang ah dah nangmah hi mah le mah thah te hna na rak i timh ti ang ka ti ti Aizawl um lio hin mah le mah kai thah kai tim tawn ti thlalang ong te hnan ka zuang balet te hnan kai at tawn ti zei ruang ah thla na tuah hi tluk in kan dawt hi na thei lo maw naite accident a ton ah khan minute panga na nauh ci ahcun na thi lai ti an ka ti ti Kha sibawipa nih minute panga na nauh ci ahcun na thi la tiah an in timi damnak an petu kha keimah na si kha zoh hmanh an ka ti i nangmah caah ka ke i an ka chutnak hi zoh tuah hi tiah an ka ti ti nangmah caah ka, ka, ka kut an ka chutnak hi zoh tuah nangmah caah ka hnak fei i an ka chutnak hi zoh tuah nangmah caah ka lu hling Thing luchin uh, thing luchin in an ka chinnak hi zoh tuah tiah an ka ti te. A kekoi thluahmah kha ka fa. Hi tluk in Bawipa nih an dawt i nang cu zeihmanh na tuah ti lai lo. Bible sianginn na rak kai la ka ti i Bible sianginn a kal. A kum vui ka va kal ṭhan kha anmah Khrihfabu sa cang. Cu ahcun ka va kal i keyboard kha ka tum piak ṭhan i a donghnak zan Zarhteni zan sarua ka ti. Aw zarhteni zan si kha khan ka pa atu hi piahtana ngan tukmi ka ngei i ka nu le ka pa zong ka chim ngam hna lo thla na ka cam piak lai ti. Ziah ka fa nungak piahtana maw na ngeih ka ti a si lo kha bantuk pawl kha si lo ti. Sasah thla kan cam piak lai ka ti. Pum dih ah ki ka riahnak ah a rak ra i a dang pawl kha mileng kha mileng khan ah tampi an um anih kha ihnak khan ah ka o i thla kan campiak lai ka ti i zeidah van chim tuah ka ti ti mi cu Aizawl ka um lio ah hin ka thluak thluak cawk ti zawtnak ka rak nei ti cucu sibawi te nen ti mi cu phun hnih in a um i phun khat hi si din ahcun a salah si din salo operation tuah cun a van chiami an thi a van ṭhami cu an dam thai ti si pakhat hi cu operation tuah loin si an pek hna i a dam thaimi zong an um ti an ti ti kei kha operation tuah loin si an ka pek i ka dam ti ka dam i cuticun atu hi kum sarih a si cang ti ka dam cang ti ka zumh ti asinain atu i Denmark na va kir hnu ah khan Bible siang ka kai ah khan ti kha ka thluak cawrh kha a puang ṭhan ti a puang ṭhan i kha a van puan ah hin cun chantling pahnih hi ka lak le tihin kai reh ti hi thih bak khi kai tim cang ti ka nu le ka pa ka chim ngam hna lo ti siang ni ka rak tlun chan i a puan ah cun te khan kai tang i ihkhun cung khan chantling khan kai reh i innka kha ki inak khan ka ka hrenh i ka chimh hna ahcun Aizawl ah khan an ngaihchia tuk an lungre thei tuk i ruah lo pin anmah kha pakhat khat an cang sual la ka ti ka chim ngam hna lo ti cuti si ahcun ka fa Pathian sinah thla kan cam lai nikum ka rak rat lio i a kut a ke a hnak a lu a temtuarnak vialte an hmuhtertu Jesuh Khrih kha nikum le atu le zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi si. Hallelujah! Hallelujah! Khani khan atu ah damnak an pek lai na zum ko lo maw ti ka zum ko ti. Na kut thlir ka ti i chiti ka thuk i chiti khi kan i kan lamang a chan ahcun tutan ka van i kan ti lo. Zem a ngan panga ah khin a zawmi hna kha Bawipa min in chiti thuk hna u law thla cam piak hna u law damnak an hmu lai ti. Hallelujah! Chiti cu ka van thuk i Thiang Thlarau ṭhawnnak ka van hal piak i Pathian sinah thla ka van cam piak. Tlawmpal ah khan a tlu le a ṭap thluahmah, a ai thluahmah. Saupi si cang tikah khan kei kha mileng tampi ka neih tikah khan ka tlun inn nu le mino pawl kha rak zoh u law pakhat kha si ahcun van ka au te u ka ti. Saupi nazi tampi khan a ummi a donghnak ah an van ka au. Ka va kal i thla ka va campiak i a van dammi a rak tho i kha zeidah ka fa na cang ka ti a timi cu kha thla na van ka campiak ka tluk khan ti ka tak pumpi kha kha ni ihkhun ah khan um ko ti cun ka tak pum bantuk kha an ka cawi ṭhan i ihkhun cungah an kihter ti kha khan ka lu kha an an ka vei piak ti an an ka on piak an ka on piak i ka pawng ah khan an dir ti khani khan operation an ka tuah ti operation an ka tuah i saupi an ka tuah cu hnu ah cun kha a za cang ti an ka ti ka lu an on mi kha an van ka chinh ṭhan ti makha khan ka lung a fim ti kan Pathian min thangṭhat sa ko seh ka ti mi cu kha ka fa nangmah cu Bawipa nih an damter cang vanmi nih a thiang thlarau nih operation an in tuah cang tiah ka ti sibawi te nih an timi cu pa a nu le pa chimh ngam lo khan sibawi te sinah khan a vai piah i zarkhat voi khat peng ai piah sibawi te nih an timi cu kha nang cu thlaruk lawng vawlei cungah na nung cang lai thlaruk lawng na dam cang la an ti hi hnu thlaruk hin cun mi hi cu dam khawh si ti lo caah khan thlaruk tiang lawng nunnak na ngei cang an ti. A thaizing kha punghman in zarhpini fate ai piahmi si caah khan nazi 11 ah vai piah. Sibawi te nih khan CT scan an van tuah. An van tuah i zeihmanh an hmu lo. Zarhchiar te ai piahmi kha si. Thlaruk lawng na nung cang lai an ti. Kha thla kan cam a thaizing a vai piah i zarhpini ah zeihmanh an hmu lo. Hallelujah. CT scan an van tuah ṭhan a voi hnihnak zeihmanh um ti lo. Sibawi te an khuaruahhar tuk. Zeidah a cang an ti. Voi thum an tuah ṭhan zeihmanh um lo. Voi li an tuah ṭhan zeihmanh um lo. Voi nga an tuah ṭhan. Cu nazi ahcun voi nga an tuah zeihmanh um lo. Ha kan tuah ṭhan lai te voi ruk an van tuah ṭhan zeihmanh um lo. Atu cu a donghnak si cang a voi sarihnak kan tuah cang lai an ti. Voi sarih an tuah i zeihmanh um ti lo. Zei ruangah vanmi nih operation an tuah i Thiang Thlarau nih operation a tuah tikah khan cu thlaruk lawng na nung cang la an timi cu cu nazi ṭem ah cun Bawipa nih a damter dih cang. Hallelujah kan kut beng tu an hau si. Atu zong hi Bible siang a kai cuahmah kan i pehtlai peng. Tutan hi ka sawm ve hnga maw ka tanan conference an nei i Psalm 34 relnak 17 in 18 ah a duhmi nih cu i ṭial te law Psalm 34 relnak 17 in 18 ah Miding mi nih cun Bawipa kha an auh i an bia kha a ngaihpiak hna. An harnak chungin a chuah hna. Van ka zul tuah u. Lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna. Miding mi nih cun Bawipa sin i thla an cam tikah Bawipa nih an thlacamnak a leh hna ti. Ruahchannak a ngei ti lomi, lung a dong cangmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a pek ṭhan hna. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu zan ah hika ka fale hna nan dihlak in ka fale ṭhi nan si lai. Minung pa zeizat dah tu hi Malaysia hin ruahchannak a dong cangmi nan um. Minung pa zeizat dah ruahchannak a ngei ti lomi lung a dong cangmi nan um. Ram thumnak ah le kal khawh lo hei ti bantuk kir ah le kan ram ralkap palik lak ah hika ah le a phun phun ruangah siangkai ai lak law cangmi a bik in mino pawl doctor sibawi engineer sihni a phun phun a kai kho dingmi dawr tuah kho dingmi Bible siang kai kho dingmi hika ah laklaw in zeitindah ka ṭhut ka dir lai ka um ka kal lai tiah a timi minung pazeizat dah nan um? Ruahchannak a dong cangmi, ruahchannak a ngei ti lomi, a lung a dong cangmi minung kha Pathian sin thla an cam tikah Bawipa nih a umpi hna i Bawipa nih ruahchannak a pek ṭhan hna ti. Hallelujah. Atu ah kan fanu Suisui nih hla sakmi ahohmanh vawlei cungah bawmtu an um ti lo zongah na ruahchannak a dongh cang zongah van ka zoh i a sang vawlei ka zoh i a pit ti dirhmun na um zongah na pawng te ah nangmah bawmtu Thiang Thlarau um peng ko. Nangmah bawmtu dingah Jesuh Khrih ready in um peng ko. Atu zan ah cu bawmtu Thiang Thlarau sin i thla na cam ahcun Bawipa nih na thlacamnak an leh ṭhan lai i ruahchannak na ngeih ti lomi kha ruahchannak an pek ṭhan lai i Bawipa nih vision an pek ṭhan ko lai. Hallelujah. Asinain zei ruang ah dah ngaihchia le lungrethei in kan um peng ti si cun Bawipa Pathian sinah kan i pe tawn lo. Pathian rian kan ṭuannak i kan Baibal cacang pakhat simi cu nai mino sin zongah ka chim. Mathai a ngan paruk a hme 33 kha. Zeidang vialte nakin Pathian a pennak le a dinfelnak kha nan kawl hmasa lai ti. 25 a van timi cu van van i a zuangmi vate khi zoh u. Rian an ṭuan maw? Buk an rawl chiahnak ah buk an tuah maw? Rawl buk an tuah maw? Tuah hlah. Lo an thlo maw? Thlo hlah. Sanain nan pa Pathian nih khi vate phithlung khi langak khi vate pakhat hmanh khi rawl lo in a chia hna lo khi. Khi ti le rawl a cawmtu khi ahodah a si? Nan Pathian a si khi. Ramlak a ummi pangpar khi zoh tuah hna u. Lo an thlo maw? Thiam an tak maw? Tak hlah zeihmanh an tuah lo khi. Asinain khi a thuamtu khi ahodah a si? Vawlei cungah a rum bikmi Solomon hmanh kha khi pangpar dawhnak pakhat tluk hmanh khi a ngei lo khi. Khi pangpar a thuamtu, a ṭamh cu ahodah a si? Nan Pathian. Cu ruangah zei ruangah dah tuntuk khuasaknak te hna, ei le din kong te hna, thilpuan kong te hna ah nan lungre a thei? Khi pawl lungre a theimi cu Pathian a bia lomi, zum lotu lawkihmi hna nih lungre an i theihpimi si. Nannih cu lawkihmi nan si lo. Van le vawlei sertu Pathian a biami nan si caah khi bantuk ruangah khin eidin kong te hna, thilpuan kong te hna, tuntuk khuasaknak te hna, phundang van chim ahcun siangkainak kong te hna, ramdang kalnak kong te hna ah nan lungre thei hlah u. Khi hna pawl kha cu zum lotu nih lungre an i theihpimi si tinak si. Hallelujah. Cucaah cun zeidang vialte nakin Pathian pennak le a dinfelnak kha kawl ko u. Cu tikah cun Bawipa nih nan herhmi vialte kha one by one in pakhat hnu pakhat in an pek hna lai, an chap hna lai. Hallelujah, kan kut beng tuah hna usih. Atu ah zeidah na herhmi si nangmah nih cun na thei theng la lo. Asinain na herhmi vialte a thei dihtu cu Bawipa a si. Bawipa dawtnak a thei i Pathian pennak a kawl i dinfelnak a kawltu hna cu zohhmanh u. David a ti. Nangmah cu phonglak le ramlak tu na conghnak in kan phawi kan thim i khoika dah kan chiah? Israel siangpahrang ah kan chiah. Saul nih Bawipa nawl a ngaih lo caah Saul zaka ah Israel ah siangpahrang thim cang ding si. Bawipa nih chanrelnak pahnihnak ah nan duh ahcun nan duh ahcun van i ṭial te law. Chanrelnak pahnihnak ka van zoh ta lai mu. Chanrelnak pahnihnak a ngan 16 a hme pakua ah Chanrelnak pahnihnak a ngan 16 a hme pakua. Bawipa nih vancung in a van zoh i ti. A nunnak ah soisel awk a um lomi sinah khan Bawipa mit le Bawipa thinlung kha a vai fu i Bawipa ṭhawnnak kha a cungah a tlang ee ti hallelujah. Bawipa nih vancung in a van zoh i Bawipa mit le Bawipa thinlung kha Israel siangpahrang a ṭuantu dingah khan thim ding ka ai chok. Ai chok i Jerusalem khuapi ah mirum fa, tlangbawi fa, pumrua ṭha, raltuk thiam tampi an um. Sihmanhsehlaw kha hna sinah khan Bawipa mit ai fu lo i khi hna sinah khan Bawipa thinlung ai fu lo. Asinain ahohmanh nih an theih lomi amah te lawng in tuu a congmi pa Israel nih fa an ngeih tikah a ṭhawngmi thil te kho deuh pawl cu ralkap tlakter si atu tiang Israel mi cu ral deuh pengmi an si caah asanain fa an ngeih tikah nu cu khawh cun pa lakah a ṭia ṭum lomi san a tlai lomi pawl kha zeidah an tuahter hna ti si ahcun tuu an conghter hna. Israel rian vialte lakah an nautat bikmi cu tucongh si. Tuu a congmi pawl cu an rim a chia tuk. Tuu he zingzan in an umṭi tikah khan cucaah an chimmi cu rawl dawr i rawl an va cawk hmanh ah khan hawi sinah ṭhu ngam loin an cawk zokzok i an tuu sinah an kal ṭhan tawn ee. Zei ruangah turim an nam tuk caah. Zeihmanh ah an rel lomi tucong, ralkap zong an tlakter duh lomi tucong, ramtang ah amah tein a va um komi tucong, Bawipa nih a kawl i Israel ram chungah David cu a va hmuh. David cu ka thinlung neitu a si. Hallelujah. Zei ruangah David nih a rian ngan bik cu tuu a cong lio ah Pathian thangṭhat, Pathian sinah thlacam, a sunparnak kha hlorh le a pa tucong kha a rian ngan bik si. Hallelujah! Cu ruangah David nangmah cu aho zong nih an in theih lo zongah, ralkap an in tlakter duh lo zongah, ṭhia ṭengṭeng te, san cipcep te na si zongah, ka thinlung ngeitu na si caah ramlak le phonglak in tu na cawknak in kan phawi kan thim i Israel siangpahrang ah kan chia. Hallelujah! Kan kut deng tuan hau si. Ka fale hna, nangmah hi tu na conghnak in leidip lak in refugee in vawlei cungah ram sifak bik Laimi sinin Bawipa nih an thim lai i a sang bikmi dirhmun ah an chiah khawh. Kan pu Henry Van Ṭhio Tikir khua khuate Kawlram ah Vice President a chiatu hodah a si? Kan Pathian. Bualpeng nih a konglam an ṭial i ka rel i a mak taktak. Pathian a hei duh tuk ning hi kha kong kha saupi kan chim ti lai lo. Dr. Sasa a kong tete a khangmi kha nan hmu ko lo ma? Atu an zuzi ah vawlei cung hmun zakip ah Joseph kha aho nih dah Egypt ram ah Prime Minister a ṭuan bal a ṭuan la ti an zumh bal. Ai uah tukmi, a ṭhawng tukmi, vawleicung vialte huap dihtu Egypt miphun. Cu ahcun zeitindah Hebrew pa te cu Egypt ram hruaitu a ngan bik cu zeitindah a va ṭuan khawh lai? Sal chinchap, zuarmi chinchap, asinain atu ah zei, zei hla dah nan sak? A tuah khawh. Zeizong vialte a tuah khawh. Hallelujah. Nan hla te kha a ṭha tuk. Bawipa nih hin zeizong vialte a tuah khawh. Joseph zeidah a tuah? Pathian pennak le dinfelnak a kawl hmasami si. Sal a tannak ah zeitluk in Potiphar nupi nih a lem zong ah ka duh lo ti. A donghnak ah a angki a dawh i a angki vialte zong a tlek ti. Ai a buai thlak tuk ma ṭhu rawh bu ta lo. Salawlaw ko cang seh ta lo. Zeidah a angki zong a zam tak dih. A sual cia cung lo ah zeidah an tuah? Thong ah an thlak kha. Asinain Joseph cu a vuivai ve lo. Zei ruangah Bawipa nih a ka umpi ti theih. A donghnak ah zeidah si? Egypt ram ah Prime Minister a si. Hallelujah. Nang tah na sa kho lo maw? Sa kho ma ta. tete ka van khang ta hnu to hna lai aw. Keimah hi ka pa nih kum thum in a ka thi tak i ka pa mui zong atu tiang hi ka thei lo. Vancung lawng khin ka hmuh te la. Hell hna tlak la bang ahcun i hmuh ti lo dawh si tu hi. Ka pa nih kum thum in a ka thi tak. Ka pa muisam zong ka thei lo. Ka pa le hi ka pu le hi lasi a rak biami an si i ka pa thi in caw kan khua hin kum hra tiang hi phanat ṭha ṭhin kan nei lo bawngbi chung nawh hna kan nei lo atu zong atu hi cu an fim tuk cang le khuapi lei in thil an van zuar tawn i bawngbi zuria bawngbi chung nawh ka fale nih cun an thei la lo zuria bawngbi chung nawh sele aling nih hin a thei hnga dak maw kir dih na thei ma na thei man ti oh cu te cu ka duh tuk le cu zuria bawngbi chung nawh te zong cu ka nu nih a ka cawk piak kho lo ka naupa te hi ka pa nih a rauh takmi um ve i kut ke tlamtling lo si kum hra tiang ka nunpi a ka thih tak amah kha ka puak i kei kha tang liah si ang ka kai anih kha tang cheu ah kum hra in a ka thih tak keimah te lawng ka si caw ka cong i feheu hliang lak ah keimah lawng cu ha caw ka cong January le December thla khuasik ah bawlung kun ah hin caw ek ka rut tawn cu bu ah te cu ka rak si Laimi nih zei an ti kha ngakṭah khaw ong tong lo an ti nu le pa nei lomi cu zohkhenhtu an nei lo i hoi an tluk lo caah ngakṭah khaw ong tong lo an ti ngakṭah khaw ong tong lo pa phanat zong kum kua kum hra tiang hmanh ai danh lomi bawngbi chung nawh ṭha ṭhin um lomi mucu pa cu ka rak si pa zong a ngei lomi a hmu lomi ka nu nih tlawmpal ka si in va an ka neih tak cu bu ah cun ka rak um asinain kei ca hohmanh bochan ding ka nei lo nu le pa zong ka ngeih lo tikah ka pu le sinah Tonzang ah siang ka kai Kalemi ah ka van i ṭhial tanghra ka ong tanghra ka ong in kan khua lo ah ka rak pe Bawipa he kan i tong thla ka cam i zarhkhat kum 20 ka si ah zarhkhat rawl ka ul CCOC ka kal CCOC in Malaysia ah CCOC ka kal hlan ah Rengkun ah zarh hnih rawl sorry si zarhkhat rawl kulh ta rawl kulh khawh in ka van i chong i Malaysia ka ra Malaysia ni hnih ka um i ani thumnak ah rian ka lut 90 kum li ah khan ka rak ra 90 kum li ah khan ati thumnak ah rian ka lut i Malaysia kum 11 ka um kum 11 ka um i kum 11 ka um chung vialte kha voi khat taktak hmanh rian ka chuak lo rian kai ṭhial lo kan pu nih hin Joseph bantukin an ka tlaih 90 kum riat ah khan voikhat Africa ram Sudan ah a ka kalter atu i KLCC a nei ti Petronat khi mikhikhi company in ka va kal kum thong hnih ah voikhat ka kal ṭhan zarhkhat rawl kul ṭhan Malaysia Monica nu a rak rai kan i tong kan i nei Denmark ah kan phan kum nga ka sin Bawipa nih kum nga kan kum nga kan um hnu ah kum thong hnih le kum li ah Denmark kan phan kum thong hnih le kum riat ah Bawipa nih an ko ṭhan zanṭim nazi pakhat in pahnih chung thlakhat chung an ka auh kha pawl kha ca van sau tuk sual lai caah khan rian kan chuak kan nupa in kan nupa tein Bawipa rian ah kan i ṭuan kan ṭuan i nikum kum hmasa New Zealand ka kal ah khan ka nunnak ah a langmi cu kan ngakchiat lio ah hin cep kan co tawn cu cep kan co i a hmai ah ummi paoh kha ka khan um hlah u kan cep meihol ai cang la kan ti tho kan ti cep kan co i van kan cau i vanlawng te khi kan hmuh mikhingaw te khin a khu te kha kan hmuh vanlawng te cu kan zoh i minute 5 hrawng hrang ah vanlawng ca tlau a khu te zong kha a tlau i cu vanlawng khu te cun a zun te cun kan zaw cu vanlawng kai hmuh kan ti kan hawipa nih keimah nih kai hmuh hmasa ti hrokhrawl hlah kai hmuh hmasa nangah mah ce thuo sih kan ti vanlawng khu te cun kan rak a zun cun kan rak zaw nikum ah khan New Zealand ka kal i Denmark in Dubai Dubai in Melbourne kha nazi 16 kal si vanlawng dot hnih a dihlak in dot hnih ka cun kai cit i tlawmpal ah cun ka nunnak ah a rak rami cu nangmah hi na ngakchiat lio ah pa zong na nei lo na bu te kha na thei ko lo maw Vanlawng nan hmu i a khu a khu te i a zun nan zawtmi kha zoh tuah. Atu cu nangmah nih nai cit cang hi. Hallelujah. Ka nun a ṭap thluahmah, ka nun a ṭap thluahmah. Eh, Bawipa si. Nangmah thawngin, nangmah ruangah, nangmah kan bochan caah, na nawl ka ngaih caah, na pennak ka kawl caah, dinfelnak ka kawl caah, Bawipa, David bantukin ramlak le phonglak in na ka cawi i leidip lak in na ka cawi i cu ngakṭah pa cu nihin ah cun Bawipa, tangka keimah fangkhat hmanh tel loin, keimah ṭhawnnak le thil ti khawhnak tel loin, nangmah Thiang Thlarau ruangah, nangmah bawmhnak ruangah atu ahcun vawleicung hmun zakip ah Australia te hna, New Zealand te hna, Canada te hna, Israel te hna, Europe ram vialte, Delhi te hna, Malaysia te hna, a ka thlahtu, a ka kaltertu, hi a khu te ka rak zawtmi a ka cittertu cu Bawipa nangmah na si. Hallelujah. Ka ṭap thluahmah. Bawipa, khuaruahhar na si, na thil ti khawhnak he. Kum thong hnih le kum 14 ah Israel ah kan kal. Ka i kan nupa thla kan cammi cu Bawipa, kan fale Monica le Victor te na kan pekmi hi Jordan tiva ah te ah tipil nih innak ti ah tipil ing ve hna seh tiah Pathian sinah thla kan cam. Nikum kum hmasa chin ah khan an ṭa far tein Jordan tiva ah tipil nak kan va pek hna. Calvary tlang ah Bawipa zanriah kan pek hna. Ka timi hna cu kha ka fale ka nupi ka thih zongah kai cu ka diriam cang. Zei ruangah ti cun kanmah sin tein Pathian dawtnak nan thei. Jesuh Khrih tipil innak Jordan tiva tipil nang in Calvary tlang ah Bawipa zanriah nan ei ka thih zongah poi ti lo. Zeihmanh sui lungun inn lo chawva kan rolh kho hna lo. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak nan thei cang ka ti. Hallelujah, kan kut beng tuah hna usih. Zia ngakṭah pa, khuate pa, hawi pumrua zong tluk lomi a ka cawisang i vawleicung hmun zakip vialte a kan cultertu ahodah si? Kan Bawipa nangmah ta. Macucu na Bawipa si ve lo maw? David a Pathian kan Pathian, Joseph Pathian kan Pathian. Cucu dahawh nangmah le keimah nih kan biakmi si cu. Cucaah cun ka nau le hna, atu zan ah hin zeidang vialte nakin Bawipa hi bochan ko. Mathai a ngan 33 a hme 44 le 45 ah vancung pennak cu zei bantuk dah si ti si cun rothil ai hmuhmi bantuk si ti. Cun lungvar ai hmuhmi bantuk si. Mi pakhat pa kha a kal i lo lak i an thuhmi a sung tukmi rothil kha ai hmuh tikah khan a khuh i a kal i a ngeihmi vialte kha a zuar dih ti. Kha lo kha a ningpi in ai cawk ti. Cun lungvar mansung a kawlmi pa bantuk a si. Lungvar mansung kha a hmuh tikah khan tam tuk man a si kha a theih tikah khan a lawi i a ngeihmi vialte kha a va zuar i a ningpi in ai cawk. Hallelujah. Cu bantuk a si ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi van le vawlei zeizong vialte nakin amah hi a sunglawi bik mi si. Mi pakhat nih van le vawlei hi a ningpi in co hmanh selaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeidah san tlai ti? Na nunnak hi van le vawlei nakin a biapi deuhmi si. Cu nih cun zeidah a biapi kan herh bik ti si cun vawlei cung sui lungun kan herh maw? Herh e. Inn le lo kan herh maw? Herh. Vawlei si. Cu nakin na herh deuhmi cu cu vawlei cung sui lungun a ngeitu, fimthiamnak a ngeitu, van le vawlei a ngeitu, zeizong vialte a ngeitu kan Bawipa Jesuh Khrih kha atu zan ah hin na herh bikmi a si i atu zan ah hin keimah zong nih ka herh bikmi si. Minung tampi nih cun kan i fiang lo. A thluachuah u tu ah hin kan buai. A fimthiamnak ah kan buai. A thilpuan ah kan buai. A chawhlawhnak kan buai. A ṭamhmoih ah kan buai. Minung kan si caah cucu a herh ve ko. Asinain cu vialte nakin atu zan ah nai thim bikmi, na duh bik dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih si ko seh. Salm 27 ah relnak pili ah David nih timi cu Bawipa, ka duh bikmi cu pakhat lawng a si ko ti vawlei cungah. Cucu zeidah a si ti si cun kha ka fale hna kan hal tuan hna lai. Atu ah hin Elisa kha vuk rak ṭum sala na hmai ka hin. Atu bak ah hin na duhmi ka hal. Zu et phak ne duh ahcun thaizing ah asilole nai re dih maw hmaizarh ah asilole nithum kan hngah lai asilole atu bak ah zu et na lam colh lai. Asilole doctor boih na duh maw? Atu bak ah kan pek colh lai. Asilole va ngeih duhmi na duhmi va bak kan pek colh lai. Na duhmi nupi bak kan pek colh lai. Asilole Malay ringgit million thongkhat na duh maw kan pek colh lai. Video kan zoh i vik a cang colhmi bantuk khin tiah tesala zeidah nai thim hnga? David nih timi cu ka duh bikmi cu pakhat lawng lawng a si. Pathum kha pakhat ah van komh. Cucu zeidah a si ti cun kan nun chung vialte Bawipa hmai ah Bawipa biakinn ah um le Bawipa a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le Bawipa kha lam hong ka hruai tuah ti hi vawlei cungah ka duh bikmi a si. Hallelujah kan kut beng tuah hna usih. David nih a duhmi cu sui lungun zong pakhatnak a chia lo. Siangpahrang ṭuan thluahmah zong pakhatnak a chia lo. A te a fa in chan khat hnu chan khat siangpahrang pe thluahmah zong kha ai thim bikmi si lo. Israel ram vialte co dih pen dih zong kha ai thim bikmi si lo. Nupi thong khat zong ai thim lo. Vawleicung sui lungun chaw le va zong ai thim lo. David nih a duh bikmi, David nih ai thim bikmi cu Bawipa he umṭi peng. Bawipa a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh peng le Bawipa nifate in lam hong ka hruai tuah ti hi ka duh bikmi a si ti kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Ka fale hna atu ah hin nang tah zeidah nihin ah na duh bikmi si? Rian ṭha maw na duh bikmi si? Nungak maw na duh bikmi si? Tlangval maw? Telephone maw? Asilole suilungun chaw le va maw? Nihin ni ah hin zeidah na duh bik? Zeidah nai thim bikmi si? Bawipa lawng lawng hi thim ko hna usih. Cu Bawipa na ngeih i Thiang Thlarau nih na nunnak ah hmunhma rian a ṭuan ahcun nang cu duhdim nun na co cang lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin vawlei ah hin harnak nan tong peng lai ti. Zei ruangah vawlei cu chiatserhmi a si cang caah zeitluk ni 40 rawl na ulh zongah zeitluk ni 21 rawl na ulh zongah zeitluk in cheuhra cheukhat na pek zongah sualnak pakhat hmanh na tuah lo zongah vawlei cung a si chung paoh cu harnak na tong peng lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh Pathian fa a si nain harnak vawlei cung a um lio ah khan a tong peng kha. Hebrew a ngan hlei khat ah a hme 35 hlan lio zumtu pawl cu ti zungzal nunnak kha an i ruahchan caah hin vawlei hi an caah hin umnak a ṭha lo ee ti thingkua lungkua an zam i hluah in an cheu hna i tuphaw meheh phaw te hna an in ei i cuticun harsa tein vawlei cungah an um. Zei ruangah zungzal nunnak kha an i thim caah a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun vawlei cung na um chung paoh cu vawlei cung harsatnak nih an ton peng lai. Jesuh Khrih nih a theih caah khan vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, zei ruangah vawlei ka tei cang. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vawlei na um chung paoh cu Malaysia na um zongah, Kawlram na um zongah, US na um zongah vawlei nih harnak an pek lai. Nangmah na tuahsernak zong nih harnak an pek lai. Sihmanhsehlaw zumtu Pathian dawtnak a theimi hna nih kan tuar dan le Pathian a thei lomi hna nih an tuar dan harnak kha ai dang cang. Kan tonmi harnak kha cu i khat ko hmanh selaw kan tuar dan kha ai khat ti lo. Nu le va an i ṭhen zongah asilole ah sorry si nu le va ṭhen cu sa ṭhan hlah seh ka van i pal deuh sual lai. An nupi nih an thih tak zongah an fale nih an thih tak hna zongah an inn a kang zongah an lo a kang zongah an sipuazi a tlak dih zongah cancer zawtnak in an zawt zongah zei bantuk dirhmun an ton zongah Bawipa dawtnak a theimi hna le Pathian ai tlaimi hna cu kha harnak kha lunglawm te le hnangam tein an ton thiam an tuar thiam. Fangkhat hmanh an ngeih lo zongah thaizing in man pek awk an ngeih lo zongah an i lawm. Hallelujah. Denmark ah hin Sanghmung kan u Sanghmung um i ke 90 kum 90 kum nih khan Denmark a phan cang mi si. A phaknak khi a sau tuk cang. 90 kum 90 kum nih ahcun a chuak lomi zong tampi nan um rih lai nanmah chung hin. Saupi um cangmi si i Kawlram a tlung bal lo. A nu kum 70 reng lo sa cang. A farnu le a nu cu amah tlawn ah an rak ra. An rak ra i zarkhat an um ah a farnu a dam lo i sizung ah an kalpi i thi cancer an ti i zarkhat a um ah a farnu nih a thih tak. A nu cu kum 70 si cang. Kha a fanu a thih thawng kha Lai lei Hakha ummi nar nu nih a rak theih ve i ruah lo pin a tlu i a thluak ah thi lut i a thi. Nikhat ah Denmark ah ruak khat, Hakha ah ruak khat. A nu kum 70 a si cang. A nu zeitindah um ve la? A thi ve ko la lo maw tiah lungre thei tuk in kanmah Denmark pawl kha an um. Cutluk i mipi an lungre thei lio ah Sang Hmung nu cu ruak vuinak ah pakhat khat in a tong ve sual lai an ti. Asanain Pathian minung hna cu a mak tuk. Ka fale hna hla kai thawh la ti i hla ai thawhmi cu Jesuh nih hin a ka ruat hnga maw? Harnak ka ton lio ah ka dawt tukmi ka hawikom ka chungkhur khar nih an ka kaltak tikah Bawipa nih hin a ka ruat hnga maw? Asi, asi a ka ruah ko. Zeitik hmanh ah Bawipa nih a ka ruah zungzal ko ti hla te kha ai thawh le a thi rua la a celh la lo an timi cu cu sang hmung nu nunnak ah cun hnangamnak le lunglawmhnak in a khat. Jesuh Khrih a ngeimi hna cu an fale ruak cungah dawh an i lawmh khawh cu. David kha a fa thih tikah khan a thih hlan kha cu rawl a ul thla cam i a chon zong chon khawh sal lo. A sam zong ai kholh lo, ai hriat lo, sathau zong ai thu lo. A van thih bak ah zeidah si? Ai pen tuk i ai kholh, sathau ai thuk, panh lau te mi an khuaruahhar tuk. Zei ruang ah an ti i kei cu ka fa sinah pei ka kal cang, ka kal te lai cu ti. Hallelujah. An fanu ruak pahnih cung hmanh ah ai lawm khomi nunnak cu Jesuh Khrih a ngeimi pawl an si. Jesuh Khrih a ngei lomi cu tlangval pakhat nih a phiat hmanh ah kai ok ko cang la ka celh ti lo an ti. Tlangval tampi ti awk kha an thei ti lo. Amah nakin arsik a tlawm deuhmi ka vat khawh ti zong kha an thei ti lo. Nungak pakhat ruang hmanh ah thi an i tim. A fawi ve lo cu. Inn kangh ruang hmanh ah thi an i tim. Pathian thawng in zuat khi Bawipa nih ram a kan pekmi sele kum khat ah hin Khrihfabu 26 te hna kan kal vairat hlan kha bu fa he bu ngan he Bawipa nih a kan kalter kan kal lomi Khrihfabu a tlawm te. Cun Australia le New Zealand te hna kanmah Europe ram hna zong cu kan kal i atu nan hei cuanhnak ahcun USK kan pale nih second van ram an ti i minung lei cun a si. New Zealand ah thawngṭha ka chimmi kanan Israel mi hna kha cawnhnuk le khuaihlati chuahnak ram ah kalpi hna. Kanmah Laimi zong a kan kalpi ka ti i kan pa pakhat nih Monica pa pakhat kan chimh ṭhan la va chim a ti le Laimi cu cawnhnuk le khuaihlati a chuahnak ram lawng si lo dollar a chuah chih ti kan kalnak hi. Hallelujah. Cawnhnuk he khuaihlati he dollar a chuahnak ram ah dawh kan kal cu. Hika hin kal nan duh a hmaan kanmah zong kal kan duh cio. Asinain US ah khin ka fale hna tawng sa an um. Lai lei zongah Pathian thawngin Hakha Thlantlang ah awkhlawk tawng sa nan hmuh ṭung hna lai lo. US ah tawng sa an tam tuk cang cu ta. Hakha Thlantlang ah ai awkmi khi an tlawm te. Ramdang ah ai awkmi an tam tuk cang cu ta. Zu tama an tam tuk cang cu ta. Lai lei ah meithal ai kapmi khi an tlawm te. Ram veih ruang hna i vom ah rel i i kah sual ti ko lo ahcun ai thatmi kan tlawm te. US ah ai thatmi mah le mah thah lawng si lo mi ai thatmi an tam tuk cang cu ta. Damiah mifir an tam tuk cang cu ta. Chungkhar herram an tam tuk cang. Mi va nu, mi nupi ai duhmi an tam tuk cang. Cucaah cun a US ah hin a si lo, a Malaysia a si lo, a Laitlang ah a si lo. Hnangamnak, lunglawmhnak, thluachuahnak timi cu nangmah na nunnak khan a ummi si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu i Bible ca ka van relmi kha Jesuh Khrih le a zultu hna cu Galilee rili cungah an kal. Galilee rili cungah an kal i thlichia tilet a tho ti. Kha Galilee rili kha a voi khatnak kan kal ah hin kan kal i a lai macar ah khan timbaw khan a kan a dir i thla kan cam. Thla kan cam i Thiang Thlarau nih a kan toih ciammam cu kan dihlak in kan ṭap dih. Monaka nu hna lebang cu keimah nakin Thiang Thlarau nih a tongh deuh tawn le an kekkuai dih. Kha timbaw a mong pa nih a kan timi cu hi bantuk minung hi tam voi tam tuk hika hi ka rian ṭuannak sile timbaw vei hi ka hmu bal hna lo ti. Eh kannih cu Khrihfa kan si ka ti. Atu i Pentecost Thiang Thlarau a tlunnak ah khan kan va kal ṭhan i Upper Room timi ah khan minung 14 hrawng 18 hrawng ma kan si hnga. Kan van i kulh i aho zong khi lu cungah kan va chuang lo, kanmah te khan thla kan cam cio, Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hal. Cu ahcun kan fale pawl, kan naule pawl kha puk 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 an tlu le an ai thluah. Thiang Thlarau nih a tongh tuk hna. Nanmah zong Bawipa nih lam an hruai hna la le nikhat khat cu nan va phan ve te lai. Israel ram khi atu khi kanmah kan ruahnak ah cun Khrihfa an ser la kan ti si lo, zakhat ah pahnih lawng Khrihfa simi an si. Atu tiang hi ṭahnak vampang an timi ah khan Bawipa kan Pathian Messiah a rak kan thlak cang an ti le atu hi an ni chiar te chun he zan hi an ṭap. Judah mi an si. Jesuh Khrih hi khamhtu le bawi an cohlang lo. Zei ruangah kanmah Gentile mi caah khan Bawipa nih innka an kan on piak mi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Rili Galilee rili ah cun Jesuh Khrih le zultu hna cu an kal. Cu ahcun thlichia tilet a tho. Zultu pawl kha an ṭih tuk i asanain cu tluk i thlichia tilet a thawh ahcun Jesuh Khrih cu ai hngilh thluahmah ko ee ti. Baibal nih a timi si caah ai hngilh te ko si. Jesuh Khrih na nunnak a um tikah cun zeitluk na nunnak ah thlichia tilet a thawh zongah ṭihṭih phangphang in an um lio zongah nang cu nai hngilh thluahmah ko lai. Hallelujah! Hallelujah! Chim duhmi cu zeitluk na nunnak ah thlichia tilet a thawh zongah harnak nih an tlun zongah hnangamnak le lunglawmhnak in na khat cang lai tinak si. Timote kuat khatnak a ngan paruk a hme paruk ahcun biaknak nih hin rumnak a chuahpi ti. Cu rumnak cu sui lungun chaw le va tangka tampi a ngeimi te lo. Mah le sining ah, mah le cantawk ah, a muichiat ah siseh, ai dawh ah siseh, a rum ah, a sifa ah, a niam ah, a niam ah sa ṭhan, a san ah, zei bantuk dirhmun a um zongah ai lawm pengmi, amah le a cantawk te ah a hna ngammi, a diriammi pawl kha mirum an si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk thlichia tilet hmanh ah ai hngilh khomi cu kan Bawipa. Zei ruangah thlichia tilet cu amah kut tangah um. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi a mak kho tuk. Thlichia nih a bia an ngaih i thinghmui zawtnak le cancer hna le kezeng kezannak mitcawtnak hna zong nih zawtnak fahnak nih a bia an ngaih. Khuachia khuavang nih a bia an ngaih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khuachia kha a bia kaa khat in a ṭhawl ti. Mizaw kha a bia kaa khat in a damter hna ti. Mathai ngan pariat kha van kau ta hmanh u. Mathai ngan pariat a hme 16 in zanlei sang a si tikah khuavang ngeimi tampi kha Jesuh sinah cun an ratpi hna. Bia kaa khat in thlarau ṭhalo kha a ṭhawl hna i a zawmi vialte kha a damter hna. Hallelujah! Jesuh Khrih nih a bia kaa khat in thlichia tilet kha a daihter i khuachia khuavang kha a bia kaa khat in a ṭhawl hna i a zawmi vialte kha a damter hna. Hallelujah! Thlichia tilet hmanh nih a bia an ngaih i zawtnak fahnak hmanh nih a bia an ngaih i thihnak hmanh nih a bia an ngaih i khuachia khuavang hmanh nih a bia an ngaih i cu lio ah Lai miphun nih a bia kan ngai lo. Zeitluk dah ngaihchia si. Nan ruat bal maw ka fale hna? Thlichia tilet hmanh nih, zawtnak fahnak hmanh nih, khuachia khuavang hmanh nih, thihnak hmanh nih Jesuh Khrih nawl an ngaih lio ah a nawl ngai ding in sermi minung nih a bia kan ngai lo. Zeitluk in dah kan Bawipa a ngaihchiat lai. Cucaah cun eh sorry si 11 le cheu si 11 le cheu tiang salo ma kha kan ot kha van tlai pa la ti cu tlawmpal in ka dongter ko lai mu kha kan cam piak ta hna lai mu 11 le sawm ding ah kan dong la minute 15 lawng caan kan lak lai mu thaizing kha rian tuan ding nan se la ti thaizing ah na nu ma na ka nu nih pe ṭhan ko la keimah kha cu khe voi dang ah si te ko seh mu Jesuh Khrih cu cu thlichia tilet lakah cun ai hngilh thluahmah a zultu pawl kha an va kal i Bawipa hi tluk thlichia tilet a hrangmi hi kan thi dih cang lai teh zei ruangah thla nai hngilh thluahmah ko an ti Jesuh Khrih nih nan zumhnak a va far hringhran dah tiah thlichia dai tilet dai ti a bia ka khat in thlichia tilet a dai cu tikah cun Jesuh Khrih le a zultu hna cu lunglawm tein an duhnak hmunhma khan an va kal ṭhan ee an va phan ti atu i Salm 107 relnak 28 ah zeitindah a ti kha mucate cu ka van rel lai i kan bia kan donghter hna lai mu an harnak chung khan Bawipa cu an auh i an teminnak chung khan a khamh hna thlichia cu a daihter i tilet cu an dai. Tilet an daih ca khan an i lawm i kal an duhnak lawng dinhnak ah khan him tein an kal. An harnak chung khan Bawipa kha an auh i an tonmi thlichia tilet vialte kha Bawipa nih a daihter i kal an duhnak dinhmun ah khan lunglawm tein an phan ee. Ka fale hna, atu zan ah na harnak chungin thlichia tilet chungin na zawtnak na fahnak chungin na piahtananak chungin na harnak ai dang lai atu an i khat cio lai lo na piahtana ai dang cio lai zawtnak ngeimi nan um lai nungak kongah tlangval kongah asilole a phunphun ruangah sipuazi kongah rian um rian ruangah umnak ruangah siangkainak ruangah harnak piahtana a phunphun a tongmi nan um lai thlichia tilet na cungah tampi a hrang lai sihmanhsehlaw cu chung cun ti Bawipa kha an auh i Bawipa nih an tonmi thlichia tilet kha a daihter i an duhnak lawng hmun ah khan an phan Bawipa nih na cung i thlichia tilet a daihter lai cu tikah cun nai tinhnak hmun ah na duhnak hmun ah Bawipa nih an kuatnak hmun ah khan Bawipa nih an kalter ṭhan lai tinak si. Hallelujah. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Nangmah he ka naih chin ko. Nangmah.